Mkulu wa chipani cha MCP waphedwa ndipo anthu ndi odandaula kuti kodi ndale za mtundu uwu zitipitisa kuti makamaka tilowera nazo kuti zitipitisa pati ndipo tipindulapo chani mapeto ake. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Anthu ambiri ndi otutumuka makamaka pa zifukwa za kuti mpakana anthu ena afikapo kuti ayamba kuluza miyoyo. Kututumuka kwa anthu kunabwera pamene kuthyolo kwapezeka munthu wa chipani cha MCP atafa, koma zaonekeratu kuti munthuyu wachita kuphedwa. Bambo Zanthenga Banda amene ndi azaka 60 zakubadwa anali mkulu oona za ndale mu chipani cha MCP. Iyeyu kwawo kunali mboma la Thyolo, koma monga momwe takambira udindo wake unali wamkulu oona za ndale mchipani cha MCP makamaka kudera limeneli. Pa 20 January mchaka cha 2025 Bambo Zanthenga Banda anasowa ndipo sanapezeke kwa masiku angapo. Banja la bamboyu komanso achibale sanaziwe kumene mkuluyo anali kufikira pa 27 January mchaka cha 2025 pamene mkulu oona za ndale mchipani cha MCP anapezeka m'munda wina wachimanga. Uku kunali kudimba lina loyandikana ndi tea company ya Komfozi kumeneko ku Thyolo. Thupi la mkulu oona za ndale mchipani cha MCP linapezeka ndi mabala kunsana. Izi zoonekeratu kuti amamenyedwa ndithu munthuyo, ndipo zikuoneka kuti anatemedwanso ndi zinthu zina zakuthwa, mwina zinali zikwanje. Anthu akunong'ona kuti mkulu oona za ndale muchipani cha MCP wachita kuphedwa pa zifukwa za ndale, ndipo palibenso chifukwa china chilichonse chimene mkuluyo akanakhonza kuphedwera kupanda ndale. Kupezeka kwa thupi la mkuluyo m'munda wachimangamo zapangisa anthu aku Thyolo omwe ndi ozungulira malowa kutchetcha chimanga chonse m'munda umene mwapezeka bamboyo. Izitu zikupereka mantha kwa anthu mdziko la Malawi makamaka poganizira kuti miyezi iwiri yapitayo mkulu wina amene analinso chairperson wa chipani cha MCP chomwechi ku Ndilande ku Blantyre anaphedwanso ku nyumba kwake usiku ndi anthu osaziwika, zimene anthu ayamba kukayikira kuti mkuluyo akuyenerekanso kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Koma funso ndikumati chaka chino cha 2025 pamene tikupita kokavota pa 16 September zochitika zake zikhala zimene zizi. Kodi ndale za ku Malawi zizikhala zophana chonchi kapena mwina anthuwa sakufa pa zifukwa za ndale? Akumangoganiziridwa chabe kuti mwina mwake ndi adani awo amene awapanga izi. Koma what coincidence kupezekano kuti anthu onse amene akufa mosaziwika bwino akumakhala connected, kuti akumakhala kuti ndi osusa chipani china chake amene ali mdera lina lake limene mwina ndi kwa anthu ochuluka mphamvu achipani china chake chimene ambiri sangakondwere kuti akugwira ntchito yangati imeneyoyo. Takhalapo ndi nthawi zambiri zimene kunali nkhondo ku Africa, ku Rwanda, kumene anthu osiyana maganizo pa nkhani zokhuzana ndi zipani anafika nopo kuti mpakana amenyana, mpakana kunachitika genocide imene anthu ochuluka anaphedwa pa zifukwa za ndale. Tiliso ndi nkhondo zimene zikuchitika ku DRC zimenenso zikuchitika pa zifukwa za ndale. Koma funso ndikumati kodi Malawi tafikapo kuti mpakana tiyambe kuganizirana zochosana miyoyo chifukwa cha ndale? Bwanji titasiya ndale zogawana mitundu, titasiya ndale zoona kuti uyu amachokera kuti, titasiya ndale za mchigawo. Mukuyankhula kwa VP wakale olemekezeka Achilima. Video iyi ndayifotokozanso ndi ma update onse nkhani zonse mene zinakhalira pa Kulinji TV. Ndipemphe kuti mupite mukaonere usitangopitani ku Kulinji TV, ka icon kake ndikamene ndayika kumbaliko, just go there mukaonere video yonse mene ndayifotokozera in full.